Hyvä. Hyppy. Yes! Hyvä. Vai? Hieno. Hyvä. Hyppy. Hieno. Vau! Bye bye. Bye bye. Tule. Hienoa. Hyvin. Hyppy. Hyvä. Hyppy. Hienoa. Hyvä. Vai. Vai vai. Hyvä. Tule. Hyppy. Yes. Hyvä. Hyppy. Hyvin. Vau. Vau. Hyvä. Hyppy. Hieno. Sitten. Hyppy. Yes. Hyvä. Elikkä lelulla. Yes. Au. Näin. Hyppy. Yes. Hyvä. No hyvä. Hyppy. Tarjoksää. Hienoa. Hyvä. Vai. Hyppy. Yes. Hyvä. Ja hyppy. Hyppy. Jee. Yes. Hyvä. Hyppy. Hyppy. Hienoa. Ja hyppy. Mene pois. Yes! Hyvä Rai! Oho. Vielä. Yes! Yeah! Hyvä Rai! Yes! Vau, hieno! Rai! Hyppy! Hyppy! Vau, miten hieno! Tule! Hyppy! Hyppy! Vau, miten hieno! Tule! Tule! Sade. Vau! Sade. Sinäkin haluat sosiaalista palkkaa, no hieno! Mennään sitten hyppy! Ja tule takaisin! Hyppy! Vau! Hieno! Hyvä! Hyppy! Hyppy! Hieno! Hyppy! Hyppy! Vau! Hieno! Se odottaa. Hyppy! Hypin! Rai! Rai! Hyppy! Hyvin! Rai! Hyppy! Hyvin! Rai! Istu! Paikka! Hyppy! Hyvin! Vähän ryöstit! Tule! Istu! Vai vai! Istu! Vai, istu! Paikka! Hyppy! Hyvin! Ok, sit mä otan uusi 15 ilman, että mä alan säätää. No Rai. Hyvä. Ruoka. Hyppy! Hyvä. Rai. Hyppy! Hyppy! Yes! Hienoa. Sitten mennään. Ja hyppy! Hyvin! Rai! Hyppy! Rai! Hyppy! Hienoa. Hyvä. Rai! Hyppy! Rai! Hyppy! Täällä ollaan. Sitten ruoka. Hyvä. Hyppy! Hyppy! Ja takaisin! Ja hyppy! Ja hyppy!
Jes, hyvä. Taitava. Mennään.